Bonjour YouTube, bonjour mes amis à moustache, j'espère que vous allez bien. Alors on se retrouve aujourd'hui pour un tout premier podcast, première vidéo sur la sortie de l'extension Les Murmures des Dieux Très Anciens sur Hearthstone. Alors je suis super excité, là j'ai la petite préco à ouvrir, ça va être super sympa. Juste un message sur ma chaîne, alors principalement je ferai des vidéos sur Hearthstone, Deathfire, enfin on verra. Et aussi à côté je ferai sûrement des vidéos un peu plus fun, sur des jeux comme ça qui me passent, des trucs qui peuvent vous plaire, enfin vous me dites dans les commentaires de toute façon ce que vous aimez. Étant donné que j'ai un petit PC qui a pas une énorme configuration, on fera des trucs assez légers, mais des trucs basiques, classiques, que tout le monde connaît. Bon, alors bah déjà là, vous pouvez voir les trois premiers boosters offerts par Blizzard. J'ai trop hâte de les ouvrir, ça va être trop bien. Alors l'extension Lumière très ancien est maintenant disponible, trop cool. Ouais, j'ai vu, alors il y a plein de oula, qu'est-ce qui se passe, plein de serviteurs de cartes qui ont l'air trop cool, surtout les légendaires, ça va être ouf. J'espère qu'on va pouvoir faire plein de... Oh là. Oh, qu'est-ce qui se passe? Ah oui, le mode standard, trop cool. Seules les cartes les plus récentes peuvent être utilisées. Ouais, c'était prévu. Alors ça, franchement, je trouve ça vraiment super bien. Super bien que Blizzard ait introduit ça. Ça permet aux nouveaux joueurs, un peu comme moi, parce que ça fait quoi, 5 mois que j'y joue à Hearthstone, d'un petit peu rattraper le retard, surtout que là, franchement, la méta actuelle était vraiment trop chiante. Dr Boom, Rampant Tenté, enfin tout ce qui était Hunter, des Paladins, c'est plus classique. Enfin, genre t'avais ça, tu montais les jambes, quoi. Suffisait de farmer un coup, et puis voilà. Donc, mode standard. Année du Kraken, les cartes pouvant être utilisées en mode standard changent chaque année. Ok. Et le mode libre. Ok. Toutes les cartes peuvent être utilisées et les cartes standard, c'est seulement les 2 dernières années. Ok. Bah, franchement, c'est bien parce qu'en soi, ça permet aux gens de progresser plus facilement. Par contre, le fait que dans le mode libre, tu puisses pas gagner des points pour, par exemple, en légende ou des trucs comme ça, et que le classement il sert à rien, je trouve ça un peu bête quand même, parce que t'as quand même des gens derrière qui ont payé Naxxramas ou des boosters GVG. T'as quand même le seum, tu vois, de dire que toutes ces cartes-là ne te serviront plus à rien, ou juste pour le plaisir. Donc, du coup, ouais, passer en mode standard. Ouais, donc là, en gros, ils disent tous les decks qui peuvent faire. Alors. Oh, oh putain. Ah ouais, d'accord, ok. 5 paquets. Oh, Vous avez un deck standard, mais vous pouvez toujours en créer davantage dans votre collection. ok, ok, ça marche. Ok. Peut-être... Attends, augmenter un petit peu le volume. Ouais. Hearthstone. Ok. Et bah du coup 53 paquets, on va voir tout de suite. J'espère franchement que ça va pas faire un flop. Imagine. Ah bah c'est tout. Déjà c'est tout, c'est cool. Bon, c'est tout, une petite légendaire gratos. En gros, cri de guerre inflige des dégâts équivalents à l'attaque de ses serviteurs, répartis aléatoirement entre tous les adversaires. Sachant que tu peux le buffer. Tu peux le buffer pendant toute la partie, donc des fois tu auras des Setoon qui arriveront à 13-13 et qui infligent 13 points de dégâts à tous les adversaires. C'est vraiment OP comme carte. Je pense que ça va être très mal étant donné que tout le monde l'a, du coup ça va bouleverser la méta, enfin ça va être un truc de dingue. Pour faire de gros câlins, évidemment. Messager funeste. Voilà, deux serviteurs pour vous aider à ouvrir vos paquets de cartes. Donne plus de, ok d'accord. Ok, c'est super sympa. Et ben vas-y, pas le temps de niaiser, on y va. Ah, excellent, putain, excellent. Alors, bon, un petit paquet de chauffe. Je rentre quand même de ce que j'ai. Alors, Râle d'agonie donne plus de plus 1 à vos serviteurs. Ouais, c'est pas mal, j'aime bien.
Furie des vents, une 7-5-5 c'est nul à chier je trouve, enfin personnellement. Villageois possédé, Raldagoli invoque une ombre bête 1-1. Ça fait une 2-2 pour 1 quoi. Ouais c'est pas mal. C'est pas super. Alchimiste de sombre comté, cri de guerre en 5 PV. Alors ça c'est super parce que le prêtre il a besoin de heal et du coup bah voilà c'est parfait, hein. Surtout que ça peut heal tous les personnages je pense. Et avec la prêtresse d'Okuenai c'est un très bon combo, ça fait 5 points de dégâts. Donc c'est parfait. Transforme en serviteur aléatoire qui coûte un cristal de plus. Ouais bon alors ça beaucoup trop aléatoire, beaucoup trop random, c'est voilà. En plus. Ah, ok. De rare. Inflige 2 points de dégâts, donne plus de plus à Setoun. Donc ça ouais c'est des disciples qui donnent qui buffent le Setoun, c'est cool. Soigneuse du Caputu rend 10 PV à votre héros si votre Setoun a au moins 10 attaques, donc ça c'est super, c'est très bon. Je sens que tous les personnages Setoun ils vont être super cool. Alors, Goule Ravageuse, inflige 1 point de dégâts à tous les autres serviteurs. Ça rejoint un petit peu le principe du guerrier guerrier comme patron. Chaque fois qu'un serviteur libère, donne plus 1 à votre Setoun ou qui soit. D'accord. Ah. Épique. Oh la putain. Alors, donc provocation, inflige 1 point de dégâts à tous les serviteurs adverses, ça c'est... Ouais non c'est bien, c'est bien. Inflige 5 points de dégâts à un personnage indemne. Ça c'est cool. Petite rare, donc rend 10 points de vie si c'est fait. Et là, éteindre membre. Durant ce tour, vos effets de soins infligent des dégâts à la place. Alors ça c'est vraiment stylé. C'est une mini prêtresse Okuenai, donc ça c'est vraiment stylé. Ça peut comboter, sachant que c'est 2 cristal, c'est vraiment pas cher. Ok. Je vérifie juste un truc. Ouais, ça marche bien. Ok. Genre le seum que ça enregistre pas en fait. Genre j'ouvre tous mes paquets, c'est genre le seum. Ouais, provocation bouclier divin. Alors lui il est cool. Je trouve que franchement il est cool. Il a pas des stats de ouf. 3-4, franchement ça va. Ça va. 3-4 pour 5 bouclier divin provocation, c'est vraiment. Je trouve ça pas mal, franchement. Choisir un donne plus 4 au héros pendant ce tour, ou lui confirme 8 points d'armure. Ok, d'accord. D'accord. Donc est-ce que le bouclier divin serait de retour? Allez là, légendaire ce serait cool. Provocation. Ah ça c'est stylé. Bon bah d'accord, bah, j'en double. Ok. Dernier bourbier, invoque une jolie de 2, confère un cristal de mana vide. Ouais, ça c'est très cool. Très cool. Ça c'est vraiment nul. Franchement, 5 pour 5 recrues pour 5 c'est trop nul. Allez. Putain. Ouais, déjà vu. Plus 1, plus 2. Oh, c'est pas top. Hein. Alors, pirate. Vous en coûte 2 cristaux de moins. C'est pas suffisant pour faire un bon guerrier pirate ou même voleur pirate. Je trouve. Ça c'est trop nul. Un Behemoth sans visage. 10-10 pour 10. 6-10 pour 8. Bof. Inflige 4 points de dégâts à un serviteur sur charge 1. C'est trop nul ça. Parce qu'on a Crépitement qui fait pareil. Et qui peut viser comment ça s'appelle, le héros adverse, donc c'est nul. Alors ça par contre ça c'est trop bien. Gagne 10 points d'armure si votre Setoun a au moins 10 attaques, c'est vraiment OP. Une 7, 6-6, franchement ça va. Une 6-6 pour 7 pardon. C'est franchement très bien. Mais en vrai cette extension là franchement il y a des très bonnes cartes. Contrairement à GVG. Contrairement à un grand tournoi qui était pas top. Franchement pas top. Donne plus d'attaque.
Donc, spécial de toute façon. Pas de légendaire juste ici. On a ouvert 5 boosters. 8 boosters. Ok, ok. Donne plus de bleu à un serviteur si c'est une bête, vous piochez une carte, ça c'est pas mal. Après avoir lancé un sort, gèle un adversaire aléatoire. Ça c'est cool, très très cool. Épique. Ah. Oh, 2 rares, une épique. Une légendaire. Ah, fait chier. Comme une dorée. Ah, une dorée. Ouais, bof, bof, bof. Rare dorée. Rare doré, putain, cool. Vous défaussez une carte aléatoire rare d'agonie, vous piochez une carte. Ouais, d'accord. Ah oui, oui, c'est vrai, c'est un petit peu random ça. Trop random. Ouais, d'accord, ça c'est la pirate. Épique. Ancien héros. Au début de tour, place un serviteur coûtant 10 cristaux de mana de votre deck dans votre main. Ok, pas mal. Je vais replacer Toon, tu pioches ces Toon direct. Rare. Tête chardon, piocher une carte en place de copies supplémentaires dans votre main. Ça franchement c'est pas mal. Franchement c'est pas mal. Bon, c'est une 6. 6 de mana. Ouais, c'est pas mal random. Mais bon. Non en fait non, c'est peut-être de la merde. C'est peut-être de la merde. Non c'est de la merde. Ouais, 6 de mana, tu pioches de la merde. Enfin, t'as le seum quoi. Allez, allez, allez. Inflige un point de dégâts à un serviteur s'il survit, invoque une jolie de 2. Donc ça c'est comme le heurtoir. Et inflige 9 points de dégâts répartis de façon étonnante entre tous les personnages. Démoniste, ouais, ça c'est démoniste de toute façon. Psychotron, cool. Inflige un point de dégâts à tous les serviteurs, ok. Il y a beaucoup de trucs, inflige un point de dégâts, genre... Je pense que le Prime Patron va se faire plaisir, quoi. D'accord, ajoute une carte aléatoire dans votre main de la classe de votre adversaire, ok. Détruire un serviteur gelé, ça c'est bien avec la carte qu'on avait avant, dès que tu envoies un sort ça gèle un serviteur. Et Berserker, accélérage, plus de d'attaque, une 3-5 pour 4, ça fait une 5-5 pour 4, c'est OP. Ah, épique. Sont légendaires. Où sont les légendaires? Et Lucitoun, bouclier divin, qu'une garde donne plus de plus 2. Acétone, provocation, râle d'agonie, invoque une jolie de 2. Provocation, râle d'agonie, invoque une jolie de 2. Provocation, accélérage, plus 3 d'attaque. Il y aura peut-être un guerrier provocation qui sera sûrement en jeu, parce que là, franchement, il y a de quoi faire. Et épique. Place 3 sorts de mage aléatoire dans votre main pour une 5. Alors ça c'est super bien ça par contre. 5 de mana, 3 sorts dans la main. Franchement. Et... Donne plus de ça c'est de la merde, c'est de la merde, c'est moyen. Et un truc qui gère. Okay. Putain. J'espère que je peux avoir 0 légendaire parce que là ça me coupe le seum. Ok, vous équipez d'un crochet. Donne plus de votre arme. Avec une jolie de 2. Bon ça replace un petit peu le robot barbier du voleur. Parce que c'est un râle d'agonie. Donc ouais, ok. C'est un peu aléatoire. Une carte tu peux le placer et là direct tu vois t'as ton arme qui peut faire. Là il faut que la carte meure. Et si pas d'arme, elle meurt. Folie galopante, affiche 9 points de dégâts, provocation, à la fin de votre tour donne plus 1. Ah ça c'est bien ça, à la fin de votre tour. Tous les tours il donne plus 1. Gagne plus 1 attaque après avoir invoqué un serviteur, ok. Ah par contre ça c'est pas mal. Tu places ça et tu places ça. Tac. Non tu places pas ça. Ah non c'est que paladin. Ah ça pas. Parce que je pensais à la carte qui invoque 5. Mais non, c'est que paladin. Légendaire. Légendaire, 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 légendaire. Putain.
Ok, et putain, pirate. Rare. D'accord. Épique. Ah ça c'est super bon, ça pour le guerrier. Ok, ok. Allez, on continue. Putain. Rare. Bon, ça on l'a déjà eu, ça. On connaît un autre des araignées. Ah c'est la rampante hantée en fait finalement. Une rampante hantée. Ok. Rare. Je commence à prendre le sol. Non mais je le prends très bien, bizarre, c'est pas grave. En 20 paquets, pas de légendaire, c'est pas grave, sans rancune. Hein. Rare. Ok, ça c'est pas top, ça c'est voilà. Ok. Ouais, allez. Rare. Première vidéo, c'est juste pas de légendaire, super. Donc non, PLSD. Rare. Même plus un tous les serviteurs crâne d'agonie. Très bien. Rare. De plus de. Et ok. La Blizzard il dit non là, t'auras jamais le légendaire mec, c'est mort. Tu peux toujours crever. Il est épique. Rare. Même plus plus à vos armes si vous contrôlez un pirate. Ok, donc peut-être un guerrier pirate. Épique. Alors ça franchement c'est pas top top en soi. C'est-à-dire qu'il faut peut-être en un tour pour que cette carte puisse devenir 7-7. Il peut se faire silence, il peut se faire détruire gratuitement. En soi, mais un peu vite. Rare. Ombre mouvante, copie une carte du deck de votre adversaire et la place dans votre main. Ok. Comment c'est une carte un cristal. Alors ça franchement c'est nul, sauf si tu l'as dès le début quoi. Plutôt random. Tu l'as en fin de partie, t'es en PLS quoi. Commune dorée. Une commune dorée, ok. Rare dorée. Une rare dorée, ok. C'est pas mal. Ouais. Et c'est la paix. Et c'est la paix, y'a pas de légendaire. Transforme un serviteur allié en serviteur aléatoire coûtant un cristal de mana. Provocation coûte un cristal de mana de moins pour chaque totem invoqué par vous dans cette partie. Alors t'en as deux, ça fait deux. Ouais. Bof. Très moyen. Enfin. Ok. Et faire une deuxième. Et s'il y a une deuxième légendaire par contre là. Oh, il y a une épique. Oh. Blizzard me gâte là. La Blizzard c'est dur. Oh allez, on va le laisser. Petite légendaire, petite épique, tout ça. Plus de. Ok, dégâts des sorts plus de. Nul. Une rare. Maître de l'évolution, ouais, on l'a déjà vu. Une épique. Ah, aucun destructeur sans visage 5-5. Ok. C'est pas mal. Allez. Alors, Sauron, Isog Sauron, ce sera trop stylé.
Oh, la princesse Uran. Oh, c'est l'une des meilleures légendaires, putain. Oh la vache. Ah, ça c'est trop bien. Surtout que le chasseur bête, là, il va être... Chasseur bête, râle d'agonie. Il va être bien. Oh, assurance. Ah, j'en beaucoup de choses en fait. Ok, allez on continue. Encore une deuxième légendaire. C'est un peu triste quoi, une seule légendaire elle va se sentir toute seule, l'annexe et tout, tu vois, elle va se sentir toute seule. Une deuxième légendaire. En 20 PT ça se fait, hein. Deux légendaires larges. Alors, héroïne altruiste, ok. Ok. Oula. Bizarre régal. Inflige un point de dégâts avec un Mastiff 1-1. Oh, c'est sympa ça. Le traîneur sans visage, provocation de guerre, copie l'attaque et la vie d'un serviteur allié. Ah, ça c'est stylé. Feu follet, choix des armes, invoque 7 feu follet 1-1 ou donne plus de bleu au serviteur. Ouais. Soit tu remplis le board, soit tu donnes plus de 2. Un copier plus de 2, ça fait... Ouais. Ouais, ça c'est stylé. Épique. Place une copie. Ah, bien. Bien. Ok. Ah, ça c'est bien. Ça c'est la petite carte pour le prêtre Antai. Plus 2, plus 10, plus 6, un serviteur. Ça c'est moyen. Ça. Ok, je l'ai perturbé. Ok. Druide bête et chasseur bête, ça va être intéressant. Ça va être très intéressant, ouais. Ok, et Jutsetun. Serviteur de Yogg-Saron. Lance un sort aléatoire coûtant au maximum 5 cristaux de mana s'il le choisit au hasard. Ouais. Pas trop. Allez, légendaire. Serviteur de Yogg-Saron, ok. D'accord. Le Murloc 2, cliquez avec un aliment 1-1 avec provocation, ça c'est bien stylé ça. Bien stylé. Implorateur funeste, donne plus de plus 2. S'il est mort, le place dans votre deck, ça c'est vraiment... J'imagine que ça va faire plus de place c'est tout, il meurt pendant la partie, bon bah c'est pas trop grave. Et ensuite après, tu replaces dans ton deck. Donc tu mets le mec en PLS, total. Plus 3 c'est tout. Ok. En IPV, ok, si votre c'est au moins 10 d'attaque. Ok, ça. Ok. Mode l'ombre, horreur, détruit tout. Les serviteurs 2 d'attaque ou moins, ça c'est vraiment sympa. Et vous déposez une carte aléatoire, râle d'agonie, vous piochez. Ouais. Moyen. Une épique. Une rare. Une légendaire. Fusion, confère plus 1 à vos serviteurs. Chacun de vos totems. Ah, ça c'est pas mal ça. Ah, je l'ai en double, ok. Voilà. Quand vous invoquez un serviteur, on lui donne un bouclier divin. Épique. Sang de l'ancien. Alors ça va être l'enfer. Avec le manipulateur sans visage, Kialiana, combo. Vraiment très chaud. Bon, il reste plus que 10 paquets là. Allez, une légendaire. S'il te plaît, franchement, si j'ai
pas de la deuxième légendaire là, par contre, je suis en manche secret, mot de l'ombre. Non, non, mais franchement, si j'ai pas de deuxième légendaire. Allez. Combo gagne plus 1 plus 1, ok. Ok, une durée de 2, ok. Et c'est pas ta pute. Rien de spécial. 4 paquets, putain. Une épique. Putain. Tentacule. Quand ce serviteur en tue un autre, il peut attaquer de nouveau. Alors ça franchement c'est vraiment stylé. Ouais, ok. Vraiment stylé. Trop OP. Chasseur bête. Ah, doré. Même plus un peu. C'est dans le plus un peu. Oh, trop bien. En plus, il est doré, c'est genre. Peut-être à 3, c'est tout. C'est arrivé dans ta gueule, c'est genre, tu fais quoi? Ok. Oh, le robot de soin corrompu, ça c'est vraiment stylé, ouais. Oh, ça va être trop. Allez, 2 paquets, une légendaire. 2 paquets, une légendaire. 2 paquets, une légendaire. Légendaire. Putain. Deuxième rare doré, ok. Dernier paquet, attention. Putain, juste. Oh. Amen, amen. Oh yes, amen. Oh putain, oh trop bien. Ok. Ok. Commune. Ok. Commune dorée. Commune dorée en plus. Rare. Ça c'est l'enfer. Ça va être l'enfer. Attention. Ah, il y a la pression là. Légendaire. Yogg-Saron. La fin de l'espoir. Yogg-Saron. Yes. Cri de guerre lance un sort aléatoire pour chaque sort que vous avez lancé pendant cette partie. L'enfer que ça va être. L'enfer que ça va être. Oh. Cible choisie au hasard, bah t'attends qu'on clean ton board et au moins tu seras tranquille. Oh. Putain. Yes. Bon bah voilà. Très bonne ouverture de booster. Je suis impatient de faire des decks avec ça. Ça va être vraiment sympa. Je vous dis à très bientôt. Bon, c'était une vidéo. Je sais pas si ça a été longue. Ouais, je sais pas. 30 minutes. Ah putain, ouais, quand même. Ok. Donc c'est vraiment sympa. Beaucoup de cartes. Attends, je vais voir un truc. Quand même. Vite fait. Combien j'ai de poudre de poussière? Combien j'ai de poussière? Sachant que j'en ai 800, je pourrais peut-être me crafter une légendaire après. Ah yes, 670. Ok. Cool. Des enchantés. Hop. Oh là. On arrive bientôt à 1600. Alors vous me dites dans les commentaires quel légendaire vous me conseillerez à crafter, parce que franchement, moi je sais pas trop, j'hésite pas mal. Étant donné que... Ah oui d'accord, ils mettent ça pour... ils mettent une petite branche, vous avez vu la petite branche là, pour dire que c'est en mode wild, genre libre. Et je pense que c'est comme ça pour mode standard. C'était quoi la quête? Et juste jouer, le pire. Ou alors gagner. Gagner 2 matchs. D'accord.
pour avoir 5 paquets. Bah en fait je vais me faire un petit deck standard, hein, parce que le truc là du guerrier grande muraille il est nul à chier. Un petit deck standard, on va jouer avec, on fera les parties et comme ça on pourra ouvrir les 5 paquets après. Bon bah sur ce, merci d'avoir regardé, n'oubliez pas de vous abonner dans la description.